Исмәгилова Сөмбөл Флүр ҡыҙы, Ниғәмәт урта мәктәбенең 10-нчы синыфында уҡыйым. Яратҡан дәрестәрем математика һәм башҡорт теле. Беҙҙең мәктәптә башҡорт теле өсөн янып торған уҡытыусылар эшләй. Беҙ уларҙан үрнәк алабыҙ. Шуның өсөн дә беҙҙең күпселек дәрестәр гел башҡорт телендә генә үтә. Беҙ ғаиләбеҙҙә 5 бала үҫәбеҙ. Бәләкәй саҡтан ата-әсәйем беҙҙе башҡортса һөйләшергә, уҡырға өйрәттеләр. Мин ғаиләлә 2-нсе бала булып тыуғанмын. Шуға күрә минең кескәй һеңлемә һәм ҡустыма башҡортса һөйләшергә, уҡырға өйрәтеү минең бурысым булып тора. Әсәйем ҡустыма һәм һеңлемә әкиәттәр һөйләй, бишек йырҙарын йырлай. Шулай уҡ ул милли биҙәүестәр эшләү менән шөғөлләнә. Мин уға ҡарап һоҡланам һәм киләсәктә уның кеүек башҡорт теленең үҫешенә булышлыҡ итәсәкмен. Мин Үрли Яйыҡбай ауылында тыуып үҫкәнмен. Ауылыбыҙ бәләкәй генә булыуға ҡарамаҫтан, унда милләте өсөн янып килгән халыҡ йәшәй. Минең ауылым бер конкурстан да ҡалышмай ҡатнашып бара. Айыҡ ауыл конкурсында 2-нсе урын яуланылар. Ауылымды яратам һәм ихтирамлайым. Шуға күрә улар башҡорт милләтенең үҫешенә ҙур өлөш индерәлер тип уйлайым. Башҡорттарым уҡыу кәрәк, тигән Аҡмулла. Был шиғыр юлдарыма мин ризамын. Сөнки үҙ телеңде белмәһәң, уны өйрәнмәһәң, киләсәктә үҙ юлыңды табыуы ауырҙыр тип уйлайым.